croeso nôl i'r stadiwm. Dros y 10 wythnos diwetha, mae sêr cyfresu Stwnsh wedi wynebu campau gwirion ar y trac. O, na! Yn y dŵr, y tywod, a'r gampfa. Un wrth un, mae'r sêr wedi gadael y gystadleuaeth. Sy'n golygu Becca. Ti allan y gystadleuaeth. Wel, digon. Os colli, colli dy ban. Da iawn, colli dy ban. Leia! O, Leia Gaffi. Trist iawn, trist iawn. A mae gyd... Fel nath Dr Seuss dweud hwnwaith, mae dy llefen achos mae wedi gorffen, gwenu achos nath ei digwydd. Nawr Gareth a Huw, mae amser chi yn y stadiwm ar ben. Na! Sa'n edrych mlaen am hyn. A bob un wedi wynebu cawod oer iawn iawn. Nawr, dim ond 2 sydd ar ôl i frwydro mewn 2 her eithafol, ish. Cyn i ni gyroni un ohonyn nhw fel pencampwr, y stadiwm! Dwedes i o'r dechrau bod fi'n mynd i fod yn y ffeinal, a dyma fi yn erbyn Jed. 1 yn erbyn 1. Fi ffili aros. Ie, y ffeinal fawr. Fi ma, bois. Ydw, fi'n hapus iawn i fod yma. Mae wedi bod yn hir, mae wedi bod yn anodd. Ond ie, fi yma a gobeithio byddai'n ennill, bois. Falle nath cwpl o pethau mynd yn anghywir i fi yn rhai o'r heriau, ond fi wedi gwneud lan amdano fe a fi'n heiddi i bod yn y ffeinal. Mond fi a Lloyd sydd ar ôl, a fi fydd yn ennill. Lloyd neu Jed? Jed neu Lloyd? Jed sydd ar y blaen gyda 61 o bwyntiau. 52 sydd gan Lloyd, ond gall unrhyw beth ddigwydd yn y stadiwm. Llongyfarchiadau i Jed a Lloyd, chi sydd wedi cyrraedd rownd derfynol y stadiwm. Ond mae yna ddipyn o waith dal i fynd cyn bod ni'n coroni'r enillyd. Oes, tad, reit. Mae rownd derfynol yma wedi cael ei rannu yn 2 rhan, iawn. Felly, rhan 1, hen glosur diwrnod fel fo gampa. Tynnu'r raff. O! Na de. Rhan 2, pos y ciwb, iawn. Bydd angen brains arni chi i gwblhau hwnna. Lloyd? Chi'n glyfar? Siwr really. Wel, i orffan, mae gennych chi ras 25 metr, ond ar gefn space hopper. Glasur yna! Gofio hwnna'n ysgol. Hwnna'n gosir. Mae pob pwynt yn cyfri a gall unrhyw beth ddigwydd rhwng nawr a'r chwiban olaf. Jed, sut ti'n teimlo, boi? Da? Sim eiriau dy fi, rili. Fi'n teimlo'n rili browd dros fy'n hunan. I gyrraedd fan hyn. I curo, i chi gyd i bod yn ffantastig. Ti wedi cael ei deiria, fi'n meddwl, yn dweud ti? Crio? Ond mae mam, os ti'n asna'n gwylio, fi wedi gwneud ei ti. Lloyd, ti wedi bod yn hyderus drwy gydol y stadiwm. Beth am y ffainal? Ti'n gwybod be, nes i dweud ar diwrnod cyntaf, fi'n mynd i bod yn y ffeinal, dim yn surprised, a just ba wedi mynd amdani, really. Mam, os ti'n gwylio, rwy'r te ymlaen, bydde ddim yn hir. Heriau anodd, achos maen nhw gyd yn rili gwahanol. Mae un yn defnyddio pŵer. Fi'n gwybod bod fi'n neud tynnu'r raff, felly fydd rhaid i fi ddewis yn dwyth iawn o ran pwy sy'n mynd i fod ar fy tîm. Ar Eileen, ti'n goffi defnyddio meddwl fwy. Fyddai'n bach yn well na Lloyd fyna, fi'n meddwl falle. Mwy o brains yn gwneud, ti'n Sa'n siŵr, fi jyst angen gobeithio bod popeth yn mynd ffordd fi. Fi ddim yn gweithio'n dda o dan bwysau weithiau, ti'n weld. Felly, ie, cymerofol gyda un hwnna. Yr un olaf yw'r space hopper. Nawr, sa i wedi bod o space hopper ers blynydde. A mae'r pengliniau bach yn dodgy efo, so sa'n gwybod sut mae'n mynd. Fi'n sicr fi fydd yn ennill y her yna. A fi'n gwybod, os fi'n ennill 2 o'r heriau, fi
sy'n mynd i ennill yn gyfan gwbl. Felly, Space Hoppers a'r Tug of War, fi bydd y pencampwr. Ar dîm Lloyd, mae Luke, Becca a Leia. Ac yn helpu Jed i dynnu raff Cadi, Gareth a Hugh. 10 pwynt i'r enillydd, 5 pwynt i'r collwr. A rhaid i bob un o'r tîm arall groes i'r llinell wen. Ydy bawb yn barod? Aros mewn y brwydr! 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 Ni! Dani! Come on! Yes! Come on! Yeah! Sorry. Mae'n iawn. Oedd hwnna'n anodd. Oedd hwnna'n rili anodd. Hei, fi'n proud o pob un ohonoch chi. O, neis. Oedd hwnna'n anodd iawn. O'n i'n teimlo pawb tu ôl i fi. Sori pawb. Hei, fi'n ennill fel tîm. Da iawn. Da, proud o'ch chi'n gyd. Da iawn. Hawdd, boi. Hawdd. Da iawn. Da iawn. Hela. Diolch. Aros am mewn fyna! Mae ffeinal y stadiwm wedi rannu'n 2 ran, a Jed enillodd y rownd gyntaf. Tynnu raff! 10 pwynt gwerthfawr iddo fe. Nesa, mae Lloyd a Jed yn wynebu'r ciwb. Pwy sy'n gallu creu ciwb o'r darnau yma yn yr amser cyflyma? 10 pwynt i'r enillydd, a 5 pwynt i'r collwr. Tick-tock, boys. Lloyd, ti'n barod? Ydw. 3, 2, 1, go! Lloyd boy! Lloyd, ei! Go on, Lloyd. Start brain ma. Come on, Lloyd. Go on, Lloyd. Oce. Iawn. Mae'n gwybod beth fi'n neud. Hei! Yfe? Ti'n mynd i adeiladu o gwmpas hwnna fan? Neis, fel eich hwnna. Go na. A ni di draw. O. Yr neud o'r blaen. Yr Rubik's Cube enfawr rhywbeth. Oce. Nes i ddechrau yn asboi cube. Lloyd, ti'n siŵr am y bus gyntaf na? Di hwnna gant y cant yn iawn? Da ni'n cael chi? Dad neud e. Da ni'n dad ni. O, nôl i ddechrau. Yn y bwys ad i fi wneud beth? Gyda mind game. Cadw fynd. Amser yn ticio'n boi. Ie. Ola ni yma drwy dyn. O, mae'n iawn. O, i fi fynd. Hynna betio! Na. Rwy'r glas arall ar y chwith. O, Lloyd. O, fama, fydda ni berig. A beth ro'n neud e? No, fi sgwari yn, dwi'n A fi ddim eisiau gwneud e. Yr rhaid ti gwblhau e, Lloyd. Ta well i ni. Right, let me see. Mae hein di cael ei cynllunio i plant chwarae fy'n efo Lloyd. Should be easy. O, fi wneud e! O! Dim ffos yn Okay, so... Come on. So mae hyn yn gwneud i... Ie, mae'n wahanol. Mae'n yn gwahanol. I ar Els heina. Hey, cutting off there. And you're clear sausage. Oh, yeah, sausage. Oh! A dyna
Air wsos. Jed, wyt ti'n barod? Barod. 3, 2, 1, ewch! Jenny, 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 Jenny. Ar y llawr. O, ie. Yes! Hwna'n mynd fel la, ti'n meddwl? Fai, defnyddio'r pen nas y ti. Na, ble mae'r melyn da, Jed? O, reit, fel la. Wel, gona, wso fe. Fel la, Chelsea. Sa'n gwybod? Fel la. O, mynd la, man. No way. Diolch. Job done, boys. Yn y banc. Lyfli. Mae Jed a Lloyd wedi cystadlu mewn dim un, ond 2 sialens yn barod. Jed yn mynd â hi wrth dan i raff. A fe hefyd yn cipio'r pwyntiau yn erbyn y cyw. No way. Un sialens ar ôl yn y ffeinal fawr. Neidio 25 metr ar ben Space Hopper a 10 pwynt arall yn y fantol. Chi'n hopus, boys? Boys, chi'n barod? Ie. Fel y boi. 3, 2, 1, ewch! 2, 1, ewch! Pwy nath ennill? Ni gath hwnna. Pwy Checio nath ennill? VAR. Ni deifio dros y fi. Iawn, Jed. O, mor agos. Can we gael replay, please? Replay. Un hop mawr i Lloyd i groesi'r llinell ac ennill y ras ola. Yei! O leia ti di ennill un sialens eri. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd. Pwy fydd pencampwr y stadiwm? A phwy fydd yn derbyn cosb cawod oer ola'r gyfres? Jed a Lloyd, da chi wedi bod yn brwydro am 10 wsos mewn campa gwirion. Curoch, gwrthwynebwyr a chasglu pwyntiau gwerthfawr. Rwan, Jed, chdi nath ennill y tynnu rhaff a'r ciwb. Ia. A wedyn Lloyd, chdi nath ennill y Space Hoppers. Dyma'r sgôr terfynol. Enillydd y stadiwm gyda 86 o bwyntiau yw Jed! Gymrchiadau i ti, sio deimlad yw e, Jed? Waw, anrhydedd. Mae yn y diwedd. Ma fe. Diolch yn fawr. Fi'n prowd iawn o hyn. Diolch i chi, Lloyd. Da iawn ti, boi. Ymdrech ar wrong. O fi nath ennill! Come on! Y sgôr terfynol. 86 o bwyntiau i Jed. 72 i Lloyd. Mae'r tlws yn dod nôl i lunydd. Yeah! Da iawn, Jed, boy! Nes i mwynhau'r profiad, a da iawn, Jed. Wel ydi flwyddyn nesa. O, iawn de. Reit, Lloyd. Geith y dŵr y gawod oer na gyda dy ddagred i. Gwna'n car, siŵr. O fa ti, Lloyd. Ta, Lloyd! Ni sy'n hapus son. Gawn ni fe dros yda, please. Barod! Amdani! Mwy! Pencampwr y
stadiwm!